Witamy w kolejnym odcinku z ostatniej dzikiej rzeki Europy. W poprzednich odcinkach mogliście zobaczyć tereny przy wschodniej granicy Polski, od Trójstyku w Bieszczadach do przejścia granicznego w Terespolu. W tym filmie przepłyniemy kajakiem ostatni odcinek granicznego Bugu od Terespola do Gnojna, czyli miejsca, gdzie Bug staje się już wyłącznie rzeką polską i zaczyna się wielki mur na lądowej granicy z Białorusią. Po drodze odwiedzimy liczne zabytki, tajemnicze podziemia oraz cmentarze, na których chowane są ciała imigrantów wyłowionych z rzeki. A w ostatnią noc przy rzece czeka nas pewna niespodzianka, ale tego dowiecie się już z dalszej części filmu. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, bo to właśnie dzięki Wam mogą powstawać filmy takie jak ten. Poprzedni odcinek spływu zakończyliśmy przed mostami w Terespolu. Niestety Straż Graniczna nie pozwoliła nam przepłynąć pod nimi, więc musieliśmy złożyć kajak. Przy okazji można było podziwiać i poczuć zapach syfu, jaki powstał przy terminalu przejścia granicznego, który jest efektem sztucznego wydłużania czasu kontroli i brakiem infrastruktury niezbędnej w przypadku utrzymywania się wielodniowych kolejek. Ale skoro już złożyliśmy kajak, to zanim postawimy go ponownie na wodę, trzeba skorzystać z okazji i pokręcić się trochę po okolicy. O ile sam Terespol jest mocno nieciekawy, tak w jego sąsiedztwie można znaleźć kilka prawdziwych perełek. Też jeszcze taka ciekawostka jedna, powiedziano mi przez telefon, że od jutra mam już zgłaszać, jak się gdzieś robi postój, czy to na jedzenie, czy gdzieś za potrzebą, tak jak do tego Toytoja, że za każdym razem, kiedy przybijamy do brzegu i wychodzimy, to mamy dzwonić od razu, że to robimy, bo włącza się jakiś alarm. I jak taki Białorusin albo Rosjanin wjedzie do Polski i zobaczy coś takiego, to sobie od razu powiem, no Polska to piękny i bogaty kraj. Tak powinny wyglądać przygraniczne miasta i gminy. Wtedy nie mielibyśmy się naprawdę czego wstydzić. Wjeżdżając do Terespola od strony Warszawy, wita nas okazały napis Gmina Terespol oraz taki dziwny zamek w polach. Jest to jeden chyba z najbardziej okazałych budynków urzędu gminy w całej Polsce. Miejscowi urzędnicy zapragnęli mieć zamek i wybudowali sobie coś w rodzaju zamku. Sam Terespol jest mocno nieciekawym miastem. Tutaj nie ma zabytków, dlatego że podczas budowy twierdzy car nakazał wyburzyć ówczesną zabudowę. To wszystko, co tutaj dzisiaj widać, jest w miarę nowe. Najbardziej okazałym budynkiem w mieście jest kościół, a miasto koncentruje się głównie wokół jednej głównej ulicy Wojska Polskiego, wzdłuż której stoi kilka pomników, mniej lub bardziej ciekawych. Można tutaj przeczytać kilka historii, postaci, które są związane z tym miejscem i to w zasadzie wszystko, ale zachował się tutaj jeszcze bardzo ciekawy, niespotykany w innych miejscowościach klimat. Powiedziałbym taki stylizowany na wczesne lata 90. Jeszcze przed II wojną światową ta droga prowadziła wprost do Twierdzy Brzeskiej. Kilometr stąd, no chyba nawet mniej, jest granica, już ta wyspa lotnicza, do której podchodzić nawet dziś nie można, bo jest tam całkowity zakaz przebywania w tym rejonie. Próbowałem, ale są tam same krzaki, nie widać dosłownie nic. Nie ma tutaj żadnego punktu widokowego na to, co znajduje się po drugiej stronie naszej granicy. I dziś na tej drodze jeżdżą znikome samochody, bo główna trasa omija cały Terespol od prawej strony i kieruje na tak zwany most warszawski, który prowadzi na drugą stronę Bugu. Droga, która biegnie przez Terespol, jest jedną z najważniejszych arterii komunikacyjnych Europy. Łączy ona Moskwę z Europą Zachodnią. Odcinek Warszawa-Terespol-Brześć był pierwszą utwardzoną drogą w Królestwie Polskim. I na pamiątkę zakończenia jej budowy przy wjeździe do miasta ustawiono olbrzymi obelisk. Przez Terespol przebiega też jeden z najważniejszych szlaków kolejowych Europy. Tędy przewożony jest cały tranzyt ze wschodu. Tędy przybywały też bardzo ważne osobistości ze wschodu. Na tym dworcu przesiadali się z szerokiego na wąski tor najważniejsi dygnitarze komunistyczni. Zarówno radzieccy, a nawet tak egzotyczni goście jak władca Korei Północnej Kim Il-sen. Kolejnym miejscem, które możemy zwiedzić całkowicie legalnie, jest prochownia w Terespolu. Tutaj kiedyś trzymano proch na potrzeby całego fortu. Ten budynek był oddalony od innych umocnień, żeby w razie wybuchu
nie uszkodzić całej twierdzy. Dzięki lokalnym pasjonatom historii przywrócono po części to miejsce do życia. Znajduje się w środku muzeum, w którym możemy zobaczyć pamiątki po twierdzy brzeskiej oraz te związane z lokalną historią i kolejnictwem. Terespol kojarzy się pewnie wszystkim z przejściem granicznym z Białorusią, ale nie tylko, gdyż to właśnie w Terespolu znajduje się spora część fortyfikacji twierdzy brzeskiej. Najłatwiej dostępne są koszary obronne, które broniły kiedyś trakt z Brześcia do Warszawy. Są widoczne tuż przy głównym wjeździe do miasta, ale tak naprawdę to jest tylko takie małe przedpole tego, co skryte jest w okolicznych lasach. Po polskiej stronie mamy 7 fortów twierdzy brzeskiej. Fortów przedpola, bo oczywiście główna twierdza znajduje się dziś po stronie białoruskiej. Z tych 7 wyłącznie 2 obiekty są zagospodarowane turystycznie. Pozostałe w mniejszym bądź większym stopniu rozpadu, bo część tych fortów została wysadzona, znajdują się w lasach w okolicy Terespola. Zabiorę Was teraz do Fortu Zero, który ukryty jest w lesie i 3-metrowych pokrzywach. Zapraszam zatem do wnętrza fortu. Przez lata miejscowa ludność zrobiła tutaj niemałe śmietnisko, ale obecnie chyba mało kto tutaj dociera, gdyż ten fort jest naprawdę położony w dzikim terenie i latem, kiedy są krzaki i pokrzywy, ciężko tutaj dotrzeć. Część z tych umocnień została wysadzona przez wycofujące się wojska rosyjskie. Ten fort uchował się w miarę dobrym stanie. My niestety nie poszliśmy w ślady Białorusinów i nie zrobiliśmy z twierdzy brzeskiej, z naszej części twierdzy brzeskiej, atrakcji turystycznej. Turystycznie dostępna jest tylko prochownia, którą zajmuje się lokalne stowarzyszenie pasjonatów. Jest tam mini muzeum pamiątek znalezionych właśnie na twierdzy brzeskiej. Poza tym tuż przy wjeździe do Terespola znajduje się jeden odremontowany fort, w którym też mieści się muzeum. Niestety jest ono wiecznie zamknięte, a te olbrzymie forty albo właśnie znajdują się w rękach prywatnych, mamy do nich zakaz wstępu, albo są opuszczone i porośnięte krzakami i pokrzywami, tak jak właśnie ten. Ostatnio trochę lało, więc dolny poziom, już jesteśmy chyba na -2, może być troszkę zalany. No są to potężne korytarze. Wygląda to jak jakiś tunel do piekła. Na sklepieniu widać ślady pożaru, więc ktoś tutaj kiedyś coś ewidentnie podpalił. Na ścianach też biegły jakieś zapewne kable, rury. Są tylko mocowania tutaj czegoś. A tak raczej już artefaktów w tych miejscach nie znajdziemy, ale jest to bardzo rozległa fortyfikacja, konstrukcji oczywiście rosyjskiej. Jeżeli wybieracie się w takie miejsce, nie zapomnijcie o dobrej latarce, bo tutaj naprawdę nie trudno o wypadek. Łatwo się też zgubić w tych podziemiach, są rozległe. Nie ma tutaj zasięgu, więc nikt nie przyjdzie do Was z pomocą. No i dobre buty to też podstawa. Uważajcie też na nietoperze, które tutaj nocują. Jeżeli ktoś boi się tych zwierzątek, to lepiej niech nie wybiera się w tego typu miejsca. Nad nami jest teraz pewnie kilkanaście albo kilkadziesiąt metrów ziemi. I wyobraźcie sobie, że to, co widzicie teraz, to jest, powiedzmy, mały fort przedpola. Bo sama główna twierdza znajduje się po drugiej stronie Bugu. I to główne dzieło fortyfikacyjne naprawdę jest potężne i robi wrażenie. Każdy, kto z Was kiedykolwiek będzie na Białorusi, musi koniecznie odwiedzić to miejsce, które też jest związane, jakby nie było, z polską historią. Bo w dwudziestoleciu międzywojennym mieścił się tam właśnie polski garnizon, który bronił się w 1939 roku przed nawałą niemiecką i bolszewicką. Po 15-minutowej wędrówce wychodzimy gdzieś w jakichś pokrzywach, więc trzeba chyba z powrotem wracać do tych tuneli i szukać innego wyjścia, bo nie mam zamiaru przedzierać się przez pokrzywy. Jeżeli lubicie zwiedzać tego typu miejsca, tak polecam wybrać się zimą bądź jesienią, wczesną wiosną, kiedy nie ma tutaj żadnych liści. Teraz raz, że nic nie widać, dwa, pokrzywy blokują wszystko. Ten fort jest tak zarośnięty, że z zewnątrz to nie mogę Wam w zasadzie tutaj nic pokazać, jedynie te podziemne tunele, o ile uda się znaleźć do takiego wejścia. Ale są jeszcze forty
oczyszczone z zarośli. W czasach, kiedy jeszcze mieliśmy dobre stosunki z Białorusią, utworzono wspólny szlak fortyfikacyjny. W ciągu 2 dni można było zwiedzić 10 dzieł fortyfikacyjnych. Teraz jest to niemożliwe, dlatego że 2 dni to w ogóle możemy czekać tutaj w kolejce na wjazd na Białoruś, nie mówiąc o zwiedzaniu tam czegokolwiek, więc no niestety, ale to wszystko zostało zblokowane. Dzieło międzyfortowe Kobylany 1 to jeden z 2 fortów znajdujących się po polskiej stronie udostępnionych legalnie do zwiedzania. Nie ma się co dziwić, że teren wokół przejścia wygląda tak jak wygląda. Pisałem w nawigację w Google Mapsa toaleta WC. Zobaczcie, ile jest toalet w Terespolu, po polskiej stronie ogólnie. 0. Za to wyskoczyło kilkanaście toalet po stronie białoruskiej, które są darmowe. A niby to Białoruś jest, tak mówią, 100 lat za inżynierami. Z drugiej strony szosy warszawskiej znajduje się kolejna prochownia, która broniła podejścia do Brześcia. I to sztucznie usypane wzniesienie służy teraz zimą jako wspaniała górka do zjeżdżania na sankach dla okolicznych dzieci. Niektórzy się śmieją, że Polska Wschodnia, że zacofanie, że dziadostwo. Spójrzcie na tą plażę. Terespol, przygraniczna miejscowość, żyjąca z tranzytu, zadbała o to, aby mieszkańcy mogli korzystać z różnego rodzaju rozrywki. No naprawdę super to wygląda. Płynąc z Bugiem, jeden z widzów polecił mi, żebym spróbował piwa Bączka Lubelskiego. Piłem je już kiedyś, ale w zasadzie nie pamiętam jak smakuje, więc przypomnę to sobie. No niestety jest to produkowane przez Perłę. Bardzo nie lubię Perły. Smakuje tak samo niedobrze jak reszta innych piw kompanijnych. Jak dla mnie stanowczo za słodkie. Więcej niż jedno nie dam rady wypić. Tak, jest lepszy. Nie powiedziałbym, że mocniejszy, ale to jest zdatne do picia. Nie jest to poezja smaku, raczej takie na zapchaj dziurę, ale wypić można. Ale ogólnie dla mnie za małe, nie lubię małych piw. To jest raczej dla kobiet. Prawdziwi mężczyźni piją co najmniej półlitrowe. Co dzieje się z ciałami wyłowionymi z Bugu? Trafiają na miejscowe cmentarze, tak jak ten w Terespolu, gdzie pochowane są zwłoki oznaczone jako NN, bo ci uchodźcy, imigranci niszczą swoje dokumenty przed przekraczaniem granicy, więc są tutaj chowane jako NN. Jest tylko podana miejscowość, gdzie okolice miejscowości, w której wyłowiono ciało. Tutaj jest co najmniej 3 ciała w tym grobie, nawet nie jest dokładnie napisane ile. Tutaj NN znaleziony w Neplach, szczątki, czyli pewnie podjadły go już ryby i inne zwierzęta z Krzyczewa. I tu najświeższy grób, mężczyzna odnaleziony 19 maja w Neplach. Jeszcze jest sygnatura akt nawet sądowych podana tutaj na tabliczce, żeby łatwiej było później zidentyfikować. Zdarza się, że ktoś ma te dokumenty i faktycznie jest jakieś później nazwisko na tej tabliczce, Abdullah, Muhammad i tak dalej. Takie ciała są chowane na koszt gminy, w której są znalezione. Tutaj akurat Terespol i jeszcze sporo podobnych grobów jest w Janowie Podlaskim. Kilka tego typu pochówków możemy znaleźć też na cmentarzach tatarskich. No, Tatarzy to muzułmanie, więc tam jak najbardziej osoby z tych krajów muzułmańskich są też chowane. W pobliżu Terespola mieści się olbrzymi terminal kolejowy Małaszewicze. Z uwagi na obecnie panujące przepisy oczywiście nie mogę Wam go pokazać, ale opowiem Wam pokrótce historię tego miejsca. Przed II wojną światową znajdowało się tutaj olbrzymie lotnisko wojskowe, po którym praktycznie nie został dziś żaden ślad poza betonowymi filarami bramy wjazdowej. To miejsce świadczy o tym, że byliśmy kiedyś potęgą kolejową. Olbrzymi opuszczony dom kolejarza, w którym mogli korzystać z różnych atrakcji pracownicy polskich kolei, szkoła kolejowa. Tutaj naprawdę tętniło życie. Dziś jest to kilkanaście bloków przy terminalu przeładunkowym i pomimo, że niby mamy złe stosunki ze wschodem, tak właśnie dopiero tutaj widać, że to, co nam mówią w telewizji, ma się nijak do prawdy.
nam każą płacić za drogi amerykański gaz, kiedy tutaj towary jadą sobie bez przeszkód ze wschodu na zachód i odwrotnie. W tym miejscu odbywa się przeładunek towarów z szerokich torów radzieckich na standard europejski. Kilka lat temu można było też zobaczyć na tych torach osobliwą pamiątkę techniki, do której udało się na szczęście wejść, zanim została sprzedana. Przez kilka lat na bocznicy w Małaszewiczach stał Orient Express, oryginalny Orient Express, który został tutaj jak gdyby zaaresztowany, gdyż jego właściciel nie zapłacił jakichś tam ceł. Te wagony powoli niszczały na bocznicy, a następnie zostały sprzedane nowemu nabywcy. Nam na szczęście udało się zobaczyć to cudo techniki wtedy zupełnie za darmo, bo dziś za przejażdżkę tego typu pociągiem trzeba płacić grube 1000 euro. W zastawkach możemy zobaczyć niezwykły cmentarz. To jeden z kilku cmentarzy tatarskich w Polsce. Skąd wzięli się Tatarzy na tych terenach? Król Jan III Sobieski w ramach zaległego żołdu nadał Tatarom ziemię w tych okolicach. Osiedlili się oni tutaj i mieszkali aż do początku XX wieku. Dziś jedyną pamiątką po nich na tych terenach są właśnie tego typu cmentarze. Tatarskie nagrobki są bardzo proste, w formie głazów, które zwrócone są czołem w kierunku Mekki. Niektóre z grobów mają formę tego typu obelisków, monolitów, a na niektórych nawet możemy odczytać jakieś napisy. Tutaj mamy wyłącznie datę śmierci 1905 rok. Część nagrobków posiada napisy w języku polskim, na niektórych są napisy cyrylicą oraz w języku arabskim. Tatarzy w czasach pokoju uprawiali ziemię, prowadzili rodzinne życie, ale kiedy zbliżała się jakaś wojna, wsiadali na koń i przysięgali na szable walczyć za Rzeczpospolitą. Na tym cmentarzu spoczywa również Jakub Buczacki, czyli wódz Tatarów, właściciel Małaszewicz i poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Tego typu miejsc w Polsce jest zaledwie kilka i wszystkie zlokalizowane są wzdłuż wschodniej granicy Polski, ale pojedyncze groby z takim znakiem w półksiężyca i gwiazdy znajdowałem na cmentarzach położonych na południu województwa lubelskiego, czyli ewidentnie pojedynczy Tatarzy zapuszczali się troszkę dalej i osiedlali w tamtych terenach. W tych przewodnikach kajakowych po Bugu to wszystko jest takie proste, że tutaj płyniesz, tu wychodzisz. Tutaj jest infrastruktura, może i to wszystko było, ale jakieś 10 lat temu. Idziemy gdzieś w stronę Bugu, szukamy miejsca, gdzie można byłoby się zwodować. Tutaj był taki domek, przed chwilą udało się porozmawiać ze starszym panem, który tutaj mieszka. To jest jakieś 200-300 metrów od Bugu ponoć. No i opowiadał, że inżynierowie i doktorzy przychodzą tutaj do niego. Ostatni alarm był 2 dni temu. Nocą właśnie było tutaj jakieś przejście, mówi, że jeździło wojsko, straż, a raz zapukali do jego domku, prosili tylko o jedzenie, że byli bardzo grzeczni, prosili o jedzenie. Tam pokryjomu kazał żonie wezwać straż, nakarmili ich, w tym czasie przyjechała straż i ich zabrano. Także pomimo nawet tej bariery, jak widzicie, oni nadal przechodzą. Nigdy nie było z tego tytułu groźnych sytuacji, no ale strachu można się najeść. Też 2 tygodnie temu, z tego co widziałem w mediach, wyłowiono niedaleko tutaj, gdzie będziemy dzisiaj się wodować, wyłowiono 2 tygodnie temu ciało. No i ogólnie w tym roku wyłowiono już sporo ciał z Bugu, pomimo tej zapory widać, że nadal próbują. W miejscu, gdzie Bug wpływa już na teren Polski całkowicie i nie jest rzeką graniczną, jest płot, który biegnie dalej granicą lądową wzdłuż granicy polsko-białoruskiej, więc być może osoby, które dochodzą tam do tego płotu, idą wzdłuż i gdzieś tutaj próbują przekraczać później tą rzekę. Wydaje mi się, że będzie łatwiej, a bywa różnie. Też tutaj mieszkaniec tego domku opowiadał, że jeszcze przed zarazą pływały tędy duże spływy, że czasem nawet po kilka dni tutaj siedzieli w namiotach, balowali, dowożono zaopatrzenie, a od zarazy później cały ten konflikt na wschodzie, to wszystko upadło i teraz zarosło, że nawet nie jest koszona tutaj łąka nad Bugiem. No jest, udało się po wielu kilometrach marszu, wreszcie docieramy do Bugu, ale to chyba nawet nie jest właściwy Bug, tylko jakieś stare rzeczy.
Jak do tej pory nic nie gryzło tak od Terespola, mnóstwo komarów i bąków. To już chyba z tej Białorusi tutaj lecą do nas. Dziś zwodowaliśmy kajak na jakimś starorzeczu. Na szczęście ma ono jakieś wąziutkie ujście do Bugu i może uda się wypłynąć bez przenoszenia go przez zwały błota. Ale polecam zobaczyć jakiekolwiek starorzecze Bugu, bo naprawdę są one piękne. Mnóstwo kwitnących lilii, grążeli i różnych innych roślinności wodnych. I właśnie teraz wypływamy na Bóg z tych trzcinowisk. No i czeka nas ostatni etap do Gnojna. No być może jeszcze w Janowie Lubelskim zrobimy sobie postój na noc, czy gdzieś koło Janowa, bo sam Bóg nie przepływa przez Janów. W miejscu, gdzie rzeka Krzna wpada do Bugu, ulokowano wieś Neple. Niegdyś była to perełka Podlasia, mieścił się tutaj słynny dwór. Nic po nim niestety nie pozostało, bo tak jak podobne jemu w okolicy, został on spalony w 1915 roku przez wycofujące się wojska rosyjskie. Jednak w Parku Podworskim zostało jeszcze kilka elementów świadczących o dawnej świetności tego miejsca. Tak jak ta kaplica Mierzejewskich z 1829 roku. Ponoć w tym miejscu prywatnie przebywał kilkukrotnie sam car Rosji Aleksander I, który przyjeżdżał tutaj do kochanki, czyli pięknej żony dziedzica Mierzejewskiego. A w latach 60. na terenie Parku Podworskiego ulokowano ośrodek wczasowy. Dziś jest to istny skansen PRL-u, prezentujący czasy gierkowsko-gomułkowskie. Miejsce to jest nieco dziwne, zapewne mieszka tutaj dzisiaj jakiś artysta, bo park jest pełen tego typu rzeźb. No i ogólnie wszędzie panuje jakiś taki nieład jak w amerykańskim horrorze z cyklu Masakra piłą mechaniczną. Akurat dzisiaj mamy piękne słońce, ale gdyby było ponuro, tak brakowałoby tutaj tylko jakiegoś wariata z siekierą. Kolejnym z zachowanych budynków jest skarbczyk dworski z 1786 roku. Tu można chyba nawet wejść, tak. I ktoś sobie zrobił tutaj melinę. Kiedyś trzymano tutaj najcenniejsze dobra dworskie. Pierwszym ciekawym punktem na dzisiejszej trasie jest rezerwat Szwajcaria Podlaska. Naprawdę nie wiem, czemu on tak się nazywa. Mogłoby sugerować, że będą tutaj jakieś góry. Raczej nic z tych rzeczy. No myślę, że musi się to miejsce wsławiać jakimiś unikatowymi walorami. Polska strona oczywiście została wyrżnięta, więc krajobraz tutaj się zmienił. Z ciekawych rzeczy, które widzieliśmy, to na przykład orzeł bielik. Chyba pierwszy raz się udało go zobaczyć właśnie nad Bugiem. Majestatycznie siedział sobie na takim uschniętym drzewie. I mnóstwo oczywiście płazów, gadów, które tutaj żyją. Nocą też było słychać kumaki. No a poza tym jakoś ten rezerwat mnie tutaj nie powala, ani Szwajcarii w żaden sposób nie przypomina. Przy wejściu do rezerwatu Szwajcaria Podlaska od strony lądu stoi kolejny pomnik T34, drugi po tym w Dubience. Ten został ustawiony tutaj na pamiątkę przełamania Bugu przez wojska radzieckie w 1944 roku, a przez miejscowych nazywany jest zemstą Stalina. Co jakiś czas spotykamy po polskiej stronie wędkarzy. No i wiele osób jest w szoku, że można w ogóle pływać tutaj tym odcinkiem Bugu, bo wydaje im się, że jest zakaz. No i wszyscy mówią, że od dawien dawna nikt tędy nie pływał, że jeszcze ostatni raz gdzieś przed tym całym konfliktem. Ale na pewno jest to pierwszy jakiś taki dłuższy, kompleksowy materiał od wielu lat z tej części rzeki. Jak widzicie, można, nie wiem jak długo będzie to możliwe, ale póki co można pływać, nie ma się czego bać, jest bardzo bezpiecznie. A jak spotkamy na przykład doktora, to najwyżej przyjmie nas bez kolejki. Nie będziecie musieli czekać pół roku w kolejce na NFZ. Jak do tej pory z Bugu raczej nie było widać nic, tylko krzaczory, tak to miejsce jest wyjątkiem i naprawdę unikatem.
Ta dawna cerkiew unicka, która obecnie jest kościołem, stoi dokładnie na samej skarpie rzeki. Wieś Krzyczew została doszczętnie spalona przez wycofujące się wojska rosyjskie podczas I wojny światowej, ale jako że ten kościół był wtedy jeszcze cerkwią, Rosjanie oszczędzili go i dzięki temu uchował się do czasów obecnych. W Krzyczewie znajduje się też wodowskaz i zauważcie, że pokazuje on teraz wyłącznie 12 cm. Jak mawiają tu lokalni mieszkańcy, jeśli wiesz gdzie, tak przejdziesz Bóg, nie zamaczając jaj. Gdyby nie umacniano tutaj brzegu, tak zapewne ten kościół już dawno znalazłby się w odmętach Bugu. Teraz tylko troszkę ten krajobraz szpecą te słupy z kamerami, które są tutaj ponastawiane dosłownie co 50 metrów albo i gęściej. Cerkiew pochodzi z 1683 roku i może nie jest duża, ani nie wyróżnia się jakoś architekturą, ale jej położenie jest naprawdę niezwykłe. 100 metrów za cerkwią mamy malutki cmentarz. Należał on kiedyś do miejscowego dworu, w którym po II wojnie światowej ustanowiono na krótko strażnicę Wojsk Ochrony Pogranicza i znalazłem tutaj grób jednego z żołnierzy pograniczników. Prawdopodobnie zginął w wyniku walk z jakimiś lokalnymi bandami. Na tym terenie niby nie było upowców, aczkolwiek podczas akcji Wisła również z tych terenów wysiedlano ludność wiary unickiej, więc być może był tu jakiś też lokalny konflikt. Sam dwór Kuczewskich jest dzisiaj w totalnej ruinie. Widać, że wali się tutaj dach. Niestety jest to teren prywatny, ogrodzony. Jest tam jakiś pies, więc już nie będę tutaj skakał po płotach. Zza płotu jednak widać, że nie ma tam chyba sensu wchodzić, bo to wszystko jest w stanie agonalnym. Tak jak większość dworów niestety nad Bugiem, dookoła jest też rozległy park z potężnymi dębami. Jeżeli będziecie więc przejeżdżać nad Bugiem, koniecznie zatrzymajcie się na chwilę w Krzyczewie, bo tutaj historia krzyczy bardzo głośno. Prawie cały odcinek tej trasy prowadzi przez Park Krajobrazowy Podlaski Przełom Bugu, więc chyba będzie można spodziewać się jakichś ładnych widoków. A my tymczasem dopływamy do wsi Pratulin. Ta wioska zasłynęła z uporu lokalnych mieszkańców, którzy przeciwstawili się przymusowemu nawracaniu z wiary unickiej na prawosławie. Niby jest to w zasadzie to samo, ale jest inny papież. Jako że był kiedyś to zabór rosyjski, car nakazał przymusowe przejście na wiarę prawosławną, a osoby, które nie chciały tego zrobić, były prześladowane. No i ogólnie już od tutaj kilkudziesięciu kilometrów, jak sobie płyniemy, tam gdzie zaczęło się już Polesie Lubelskie, tak wiara właśnie unicka ustępuje prawosławiu. Widać to po krzyżach, cmentarzach, cerkwiach, a w zasadzie w tych rejonach unici zachowali się już tylko naprawdę w takich małych wysepkach, tak jak ta wioseczka, a tak w większości spotkamy tutaj symbole prawosławne. W Pratulinie znajduje się słynne podlaskie centrum pielgrzymkowe. Jest tutaj ośrodek kultu maryjnego, jadłodajnia, dom pielgrzyma. Można tutaj coś dobrego zjeść, zatrzymać się na dłużej i poznać miejscową tragiczną historię. W tym miejscu 24 stycznia 1874 roku zginęło 13 unitów, którzy bronili cerkiew przed rusyfikacją. Po tych wydarzeniach cerkiew rozebrano, a na tym miejscu stoi dziś drewniany kościół przeniesiony tutaj ze Stanina. Dziś w Pratulinie znajduje się kościół apostołów Piotra i Pawła. Na przykościelnym katolickim cmentarzu znajdziemy m.in. mogiłę nieznanych żołnierzy z wojny polsko-bolszewickiej z roku 1920 oraz mogiłę 154 żołnierzy Armii Czerwonej poległych w walkach z Niemcami w lipcu 1944 roku. Dziś relikwie męczenników podlaskich znajdują się pod podłogą niedawno zrekonstruowanego kościoła, ale pierwotnie spoczywały na cmentarzu unickim, który znajduje się na skraju tamtego lasu. Właśnie przed chwilą zostaliśmy dostrzeżeni przez patrol wojskowy z brzegu. No nie dało się nas wylegitymować na wodzie, więc trzeba było tylko krzyknąć nazwiska i sprawdzili przez radio, czy to na pewno my. Chyba nie wyglądam na żadnego doktora ani inżyniera. Kolejny ciekawy pałac mieści się w Cieleśnicy.
Podczas I wojny światowej został on doszczętnie spalony, następnie odbudowany, by po II wojnie światowej zostać siedzibą miejscowego ośrodka zdrowia, szkoły oraz przedszkola. Obecnie w rękach prywatnych przywrócono mu dawny blask, znajduje się tutaj malutki hotel i można sobie urządzić kameralną imprezę. Z pałacem związana jest postać barona Różyczki Rosenwerta, który założył obok fabrykę wódek i likierów wysokogatunkowych. Baron był również jednym z założycieli Podlaskiej Wytwórni Samolotów, która mieściła się w Białej Podlaskiej, a wódki i likiery produkowane są od niedawna ponownie w tym miejscu, więc będąc w okolicy można zakupić trochę trunków lub spożyć je na miejscu. Po II wojnie światowej baron Różycki został oskarżony przez władze sowieckie o współpracę z okupantem niemieckim i umieszczony w więzieniu we Wronkach. Został skazany na 15 lat, ale wyszedł w 1954, następnie po roku zmarł. Zaś jego rodzina wyemigrowała do RPA. Dopłynęliśmy do wysokości wsi Wygoda. W zasadzie wsi to za dużo powiedziane, bo tutaj jest chyba tylko jeden domek. Był tutaj niegdyś folwark ze stadniną koni. I dziś już ten teren należy do stadniny koni w Janowie Podlaskim. I tak naprawdę ta stadnina nie znajduje się w Janowie, jak to wszyscy mówią, tylko właśnie na Wygodzie. Jest to taka osada oddalona o kilka kilometrów od samego miasta Janów. I tutaj to wszystko należy do Skarbu Państwa. To są setki hektarów. To też zmniejszono to w ostatnich latach. Część tych gruntów została gdzieś tam sprzedana. I tutaj hoduje się słynne konie krwi arabskiej. Zgłaszam, że przybiliśmy do brzegu w okolicy słupka 212. Dobra. Dzięki, pozdrawiam. Dzięki, pozdrawiam. Jako że wyrżnęli tutaj wszystko wzdłuż rzeki, tak trzeba przespacerować się troszkę od koryta do jakiejś linii drzew, żeby była jakaś osłona od wiatru. Na szczęście jest tutaj las, ale z tego co widzę, to jakby ktoś był po drugiej stronie rzeki. Spójrzcie. Już się robi taka delikatna mgiełka, ale ewidentnie ktoś tam siedzi. Zobaczcie, jaki piękny dzisiaj jest księżyc. Jutro będzie chyba 100% pełnia. Gdzie? Tak ewidentnie ktoś idzie drugą stroną. Ma chyba latarkę, telefon. Coś świeci. Tak patrzy w telefon. Chyba chodzi i szuka miejsca, gdzie można by było przejść przez wodę. Może mi co najwyżej zwolnienie lekarskie wystawić albo zaprojektować altankę. No, przecież on tu nie może przejść. Przynajmniej nie teraz. A przypłynie? Tu nasi przyjadą, kamery są wszędzie. Przecież na pewno go widzą tam, że sobie chodzi. Może dzwoni po kolegów. Albo nagrywa TikToki. Obudziły nas w nocy jakieś odgłosy. Ktoś idzie. Ktoś się chyba skrada koło namiotu. Dawaj nóż, dawaj nóż. Gdzie jest? Dobra. Na szczęście jestem przygotowany na inżynierów. W razie czego. Zaraz zobaczymy. Coś słychać, no? Coś słychać. Jesteśmy jakieś, nie wiem, 20-30 metrów od rzeki. Cicho. Idzie ktoś koło namiotu. Cicho bądź. Tutaj w ogóle nawet nie ma zasięgu, więc nie ma opcji, żeby kogoś powiadomić. Ale nic, no.
Nie ma co wychodzić z namiotu. Pójdą sobie i tyle, i nasi ich na pewno zaraz złapią. Jedzie już chyba nawet samochód straży, tak? Dobra, weź ten. Zamykaj namiot. Już jadą, widzisz. Są wszędzie kamery, to nie jest taki hop-siup, że sobie inżynier przejdzie jeden z drugim. Chyba już po wszystkim, nie słychać żadnych dźwięków. W oddali gdzieś tylko jeżdżą samochody na naszej straży czy wojska. No, ponoć tak wygląda tutaj każda noc. Wystarczy sobie poczytać statystyki, które codziennie publikuje Straż Graniczna. To są co najmniej ponad 100 nielegalnych przekroczeń każdej doby. Oficjalnie, a być może jest tego dużo więcej. I niby chwalą się, że łapią 98% tych, co przechodzą, ale zawsze są podawane takie liczby, że wobec iluś tam osób czynności poszukiwawcze trwają. Czyli to są ci, którzy przejdą przez to sito kamer, później przez jakieś tam obławy, które się dzieją. Że komuś zawsze się uda, a oni się teraz też bandują w grupy większe, no bo jak jest 20 czy 30, a przyjedzie 1 czy 2 patrole, no to nie będą w stanie wszystkich wyłapać. Stąd komuś zawsze uda się uciec. I będą próbować. Dotychczas na szczęście nie stało się nic złego po naszej stronie. No, poza tym żołnierzem, który został dźgnięty, ale to było na płocie. Ale nie było przypadku, żeby oni, nie wiem, złapali kogoś, coś mu zrobili, czy włamali się do czyjegoś domu. Na szczęście tylko idą. Też rozmawialiśmy po drodze z ludźmi, którzy tu mieszkają i mają z tym do czynienia na co dzień, już nie robi to największego wrażenia. Teraz dzięki kamerom te wszystkie przypadki są przynajmniej wykrywane i ktoś od razu reaguje, no bo wcześniej coś, co zauważyli, to próbowali łapać, a jednak spora część ludzi przechodziła. No tu są niektóre tereny, że się tam przez kilkanaście kilometrów płynie, nie ma żadnej cywilizacji. Mam nadzieję, że już do rana będzie spokojnie i nikt nie będzie tutaj łaził koło namiotu, ale gdyby w razie czego, to jestem przygotowany. Ich jedyną ofiarą tego zdarzenia jak na razie jestem ja, bo wyciągając po ciemku nóż z kabury, zaciąłem się w palca, dobrze, że go nie uciąłem. No nic. Dobranoc, do zobaczenia rano na rzece. Zdecydowanie jednym z najciekawszych punktów na nadburzańskim szlaku jest Janów Podlaski. To kolejny przykład prężnie rozwijającego się miasta, które zostało zdegradowane dziś do niewielkiej wioski. Janów Podlaski założony został w XV wieku. Mieściła się tutaj siedziba biskupa łódzkiego. Obecnie w dawnym pałacu biskupim znajduje się nowoczesny hotel, a ciało ostatniego biskupa łódzkiego, Adama Naruszewicza, spoczywa w miejscowej kolegiacie. Symbolem Janowa są oczywiście konie. Kilka kilometrów stąd w Wygodzie znajduje się słynna na cały świat stadnina koni. To tam hoduje się czyste konie krwi arabskiej, które kupują bogaci szejkowie z całego świata. Na rynku miejskim znajduje się oryginalna fontanna, która przedstawia kilka galopujących koni. Pamiątką po dawnej świetności tego miasta jest oczywiście okazała kolegiata oraz dawne seminarium duchowne, w którym dziś mieści się szkoła. Już w XV wieku to miasteczko liczyło 5000 mieszkańców, zaś dziś jest ich o połowę mniej. W Janowie zachowało się jeszcze sporo zabytkowej zabudowy, zarówno tej drewnianej, jak i murowanej. W rynku na uwagę zasługuje przede wszystkim dom rodziny Ryttów z roku 1795. Na każdym kroku możemy też natknąć się tutaj na różne ciekawostki historyczne. Jako że Janów leżał kiedyś na jednym z najważniejszych szlaków Rzeczpospolitej, miało tutaj miejsce wiele wydarzeń ważnych dla historii naszego kraju. Liczne pomniki i tablice pamiątkowe informują nas o wydarzeniach, które miały miejsce w przeszłości w tym miejscu. Przy rynku możemy zobaczyć też unikalną stację benzynową, jeszcze przedwojenną, i przy malutkim budyneczku mieszczą się dwa zabytkowe dystrybutory z logiem CPN. Młodszym widzom przypominam, że CPN to centrala paliw naftowych i za czasów PRL-u była to jedyna sieć stacji benzynowych w Polsce.
Początkowo w tym miejscu znajdował się zamek, następnie został przemianowany na Pałac Biskupi. No i widać, że jest naprawdę olbrzymi. Zdecydowanie jest to największy pałac nad Bugiem, jaki do tej pory udało się zobaczyć. I myślę, że w dalszym biegu rzeki nie ma równie wielkiego. Cały kompleks pałacowo-parkowy ma aż 40 hektarów. Żeby tutaj wejść, nie musimy być gościem hotelu. Można sobie pospacerować po terenie za darmo. Są tutaj alejki, jest plaża, mostek miłości, jakieś pole lawendowe, tężnia, boiska, korty, baseny. Naprawdę mnóstwo różnych atrakcji, płatnych i niepłatnych, ale pospacerować i to wszystko pooglądać możemy zupełnie za darmo. Po raz pierwszy pałac został znacjonalizowany po śmierci biskupa Adama Naruszewicza. Wtedy przejęły go władze austriackie, gdyż Janów Podlaski leżał właśnie w zaborze austriackim. Następnie po I wojnie światowej został zwrócony kościołowi i w 1945 ponownie państwo polskie zabrało ten teren i przekazało stadnienie koni. Przez cały okres PRL-u pałac ulegał dewastacji i dopiero w 2013 roku przejął go prywatny inwestor i urządził tutaj hotel i kompleks spa. Dzięki temu ta historyczna budowla odzyskała dawny blask i nabrała komercyjnego charakteru. Na szczęście prywatny inwestor zostawił pewne elementy w oryginale. Można tutaj wejść i sobie to wszystko pooglądać. Tu już tabliczki są. Jest opisana historia, z którego wieku pochodzi dany element, dane pomieszczenie. Wszystko fajnie się komponuje. Taki oryginał historyczny z nowoczesnością. Brakuje tutaj jedynie wyposażenia, no ale można sobie wyobrazić, że ci biskupi to żyli kiedyś jak pączek w maśle. Takie pałace, tyle służby, żeby dogodzić jednemu człowiekowi, który ślubował ubóstwo. Dawniej pałac otoczony był wodą, dziś fosa niestety jest pusta, porośnięta trawą, ale wody znajdziemy w okolicy pałacu naprawdę sporo. W Parku Biskupim znajduje się bardzo ważne miejsce dla historii Polski. W tej kamiennej grocie lubił przebywać biskup Adam Naruszewicz. To właśnie ponoć tutaj napisał on tezy, na których została oparta Konstytucja 3 maja. Biskup Adam Naruszewicz był wybitnym poetą epoki oświecenia, dramatopisarzem, tłumaczem, historykiem, biskupem smoleńskim, a następnie łódzkim. Niestety nie ma tutaj żadnej tablicy, żadnej wzmianki o tej historii, a szkoda, bo jest to jedna z ważniejszych postaci polskiej historii. Grota jest otwarta, tak więc zapraszamy do środka. Wygląda to jak taka mała pustelnia. Faktycznie dobre miejsce, żeby pisać tutaj powieści czy wiersze. Jednak od 1 stycznia 2026 roku Janów Podlaski ma ponownie po 80 latach przerwy stać się miastem. Niedaleko Janowa w Wygodzie znajduje się najstarsza stadnina koni w Polsce. To właśnie tutaj kiedyś konie były masowo hodowane dla Wojska Polskiego, a jako że obecnie wojsko koni nie używa, ewentualnie w celach reprezentacyjnych, konie są tutaj rozmnażane, hodowane w celach biznesowych. I tak właśnie państwo polskie tutaj rozmnaża konie czystej krwi arabskiej i sprzedaje je bogatym szejkom z Zatoki Perskiej. Stadnina należy do Skarbu Państwa, wstęp tutaj jest biletowany, kosztuje on 15 zł od osoby i dodatkowe 15 zł zapłacimy za wjazd samochodem. W czasie II wojny światowej Niemcy oczywiście zajęli tą stadninę i rozmnażali tutaj konie na swoje potrzeby. W momencie, kiedy w 1944 roku zbliżał się front radziecki, konie wraz z obsługą wywieziono do Niemiec. Niestety wiele z nich zginęło w zamęcie wojennym, bombardowaniach, a po wojnie wiele z tych koni zostało skradzione przez Amerykanów i wywiezione za ocean. Konie, którym udało się ocaleć na terenie Niemiec, wróciły tutaj w roku 1950 i dały początek nowym pokoleniom koni. Jednych z najdroższych koni na świecie. Jak dla mnie te wszystkie konie wyglądają podobnie, ale niektóre z nich, które tutaj pasą się dookoła, są warte setki tysięcy euro. Najdroższy koń z tej stadniny został sprzedany za 1,4 miliona euro nabywcy ze Szwajcarii. I pomimo, że hoduje się tutaj jedne z najlepszych i najdroższych koni na świecie, tak w ostatnich latach stadnina ta stanęła na krawędzi bankructwa.
Nowe władze z nadania politycznego zrujnowały markę budowaną przez kilkadziesiąt lat w zaledwie kilka. I być może renoma tej stadniny nigdy już się nie odrodzi. Wokół stadniny w ostatnich latach wybuchło też wiele kontrowersji. Prowadzone są śledztwa prokuratorskie na temat niegospodarności, wyprowadzania kasy, defraudacji itd. No, zobaczymy, co przyniesie życie, więc śpieszcie się odwiedzić tą stadninę, bo być może za kilka lat będzie ona w rękach prywatnych i nie będzie można tutaj w ogóle wejść. Konie są tutaj bardzo miłe, można je pogłaskać. Teoretycznie nie wolno tutaj schodzić z dwóch wyznaczonych dróg, ale nie ma tu w zasadzie nikogo, kto by pilnował tego tematu, a być może głaskaliśmy teraz konia za $500 000. Na terenie kompleksu mamy kilka stajni, oczywiście ta ikoniczna zegarowa o numerze 7, która widnieje w logo tej stadniny, ale są też stajnie prywatne, gdzie trzymają swoje konie najbogatsze osoby z całego świata, ale jest też stajnia dla koni emerytowanych, te, które już zrobiły swoje, mogą tutaj dożyć spokojnie swoich dni, słuchając klekotu bocianów, których jest tutaj naprawdę mnóstwo. Stajnie są poopisywane, mamy tutaj stajnię ogierów rozpłodowych, stajnię porodową, gdzie rodzą się małe konie oraz stajnie koni wyścigowych. No i też stajnie prywatne. A co się dzieje z końmi, kiedy dokonają już swojego żywota? Trafiają na cmentarz. Cmentarz dla koni. Nie ma tutaj oczywiście nagrobków ani krzyży, a zamiast nagrobków koniom stawia się takie wielkie głazy. Na każdym z tych głazów umieszczona jest tabliczka z imieniem konia oraz jego rokiem urodzenia i rokiem śmierci. Jest to chyba jedyne tego typu miejsce w Polsce. A w tym oto miejscu odbywają się te słynne aukcje koni, na które zjeżdżają się najbogatsi ludzie z całego świata. No i widzicie, gdyby taki biznes był w rękach prywatnych, tak nie byłoby problemu z tym, że nie przynosi dochodu, że jest na skraju bankructwa i tak dalej, bo gdyby menadżer nie sprawdzał się na stanowisku, tak by go po 2 miesiącach wypierdzielono na zbity pysk. A jako, że firma jest państwowa i ktoś został tu umieszczony po jakichś tam koneksjach rodzinno-łóżkowych i tak dalej, nikt go z tego tytułu nie rozliczy. I ta firma nie musi przynosić dochodu, bo państwo i tak pomoże w razie czego i spłaci długi. I to będzie dalej szorować po dnie, ale będzie działać. I wszyscy u koryta będą zadowoleni. Zmieni się władza, wyczyszczą tutaj kierownictwo i przyjdą nowe pociotki, które zajmą stanowiska prezesowskie i będą dalej drenować nasze publiczne pieniądze, a cierpią na tym tylko konie i marka, która była budowana przez setki lat. I pomimo, że jest to najsłynniejsza stadnina w Polsce i jedna z najsłynniejszych na świecie, tak potencjał tego miejsca jest zmarnowany. Jestem tutaj pierwszy raz. To miejsce ma duży potencjał, jest on w ogóle niewykorzystany turystycznie. Zamknięta jest tutaj izba z pamiątkami po stadninie, zamknięty jest sklepik z pamiątkami, nieczynna jest restauracja. To wszystko wygląda jakby, nie wiem, podupadło, jakby nadal trwała zaraza i to było zamknięte, a jedynie karmi się te konie. Ja nie znam się na koniach, ale z perspektywy zwykłego turysty mogę stwierdzić, że potencjał tego miejsca jest naprawdę niewykorzystywany. No być może stawia się tutaj tylko na osoby z grubym portfelem, które chcą kupować te konie, ale o markę dba się od podstaw. Od takiego zwykłego turysty, który zapłaci tutaj te 15 zł za wstęp, zrobi zdjęcie, nagra film i to wszystko później procentuje w przyszłości. Kiedy po zmianie władzy w 2016 roku wyrzucono stąd poprzedniego kierownika, w kasie stadniny było na plusie 3 miliony złotych. Zaś w zeszłym roku stadnina osiągnęła bilans minus 27 milionów. Oto do czego może doprowadzić niewłaściwe zarządzanie. Zaledwie w ciągu kilku lat 200-letnia stadnina, która nigdy nie przynosiła strat, jest na sporym minusie. Państwo musi dotować ją kasą, bo inaczej te konie zdechłyby z głodu. W stadninie mieszka obecnie około 400 koni i 680 krów. I to właśnie obecnie krowy utrzymują stadninę, aby ona mogła jako tako funkcjonować i te zwierzęta miały za co zjeść swój owiec. Uważam, że jest to jeden z ciekawszych historycznych punktów na mapie Polski, więc polecę je na pewno fanom historii oraz fanom koni przede wszystkim, bo jest ich tutaj bardzo dużo, są bardzo piękne, ale nie jest to typowa atrakcja turystyczna, do której można sobie przyjechać na niedzielne popołudnie. I specjalnie gnać się tutaj na przykład z Warszawy, to uważam, iż nie ma sensu.
Na drugim brzegu w krzakach jest grupa ludzi, prawdopodobnie to inżynierzy. Właśnie zauważyli nas, schowali się w krzaki. Słychać było rozmowy, że coś tam się dzieje. Po drugiej stronie ewidentnie. No i tutaj też minęliśmy kilka patroli w tej chwili po naszej stronie wojskowych z lornetkami, więc obserwują ewidentnie drugi brzeg. Być może jest jakieś rozpoznanie robione przed nocnym przejściem, bo takowe ponoć się tutaj odbywają kilka razy w tygodniu już na tym odcinku. Przedostatnia miejscowość na trasie to Stary Bubel. Warto zatrzymać się tutaj na chwilę, gdyż we wsi znajduje się stary kościół z 1740 roku. Ewidentnie służył kiedyś jako cerkiew, a zapewne po 1945 roku przerobiono go na kościół. Dziś jest nieczynny niestety, więc do środka nie wejdziemy. Nieopodal kościoła w Starym Bublu znajduje się też dość ciekawy cmentarz ukryty w leśnej gęstwinie. Widać, że pochowani są tutaj ludzie różnych wyznań, i prawosławia, i unici, i katolicy. Jak poczytamy inskrypcje na grobach, tak okazuje się, że jest tutaj sporo żołnierzy Wojska Polskiego. Znalazłem też grób jakiegoś mężczyzny, który zginął na Majdanku. Lubię przychodzić zawsze w tego typu miejsca, gdyż jest to czysta skarbnica historii. Nawet jeżeli wieś już nie istnieje, tak często jedyną pamiątką po niej jest właśnie cmentarz. I tutaj możemy odkopać mnóstwo niesamowitych historii. Część z tych nazwisk można później sobie wygooglować gdzieś w internecie i poczytać naprawdę niesamowite życiorysy. Mam nadzieję, że kiedyś się w Polsce upowszechni zwyczaj umieszczania kodu QR na grobach zmarłych. I można by było sobie czytać dzięki temu historię osób, które tutaj spoczywają, bo czasem są naprawdę niezwykłe i mogłyby być scenariuszami niejednego filmu czy serialu. Przy drodze prowadzącej do wsi Stary Bubel znajduje się mogiła 10 polskich żołnierzy, którzy zginęli w walce z bolszewikami w 1920 roku. Zanim wydarzył się tak zwany cud nad Wisłą, wojsko polskie próbowało powstrzymać bolszewików na linii Bugu. Więc w tych rejonach możemy znaleźć dużo więcej podobnych pomników, mogił czy kwater na cmentarzach, na których spoczywają bohaterowie tamtej wojny. Jak na białoruskim odcinku cały czas było widać krzaki, tak tuż przed końcem, jakiś kilometr przed Gnojnem, jest dobek, malutki biały domek tuż obok słupka i ponoć tutaj pomieszkiwał kiedyś słynny białoruski manekin. Na odcinku od Terespola wydaje mi się, że co kilometr stoi tutaj jakiś patrol, albo Straż Graniczna, albo wojsko, że tu naprawdę już chronią tej granicy. Widać, że muszą być te przekroczenia. Pomimo, że Bóg jest tutaj mocno szeroki i wielu inżynierów nie potrafi pływać, tak, decydują się na to. Wielu z nich tonie. Nie zdołają nawet przeprawić się na drugi brzeg. W części się udaje, są później gdzieś tam wyłapywani, a kogo nie złapią, to pewnie już jest w Niemczech. I Niemcy później część z tych osób zwracają do nas z powrotem. No i wreszcie po 250 km docieramy do miejsca, gdzie Bóg staje się wyłącznie polski. Po prawej stronie widać początek muru granicznego pomiędzy Polską a Białorusią. Tutaj właśnie to wszystko się zaczyna i już za dosłownie kilka metrów pierwszy raz od wielu dni, czy to nawet chyba tygodni, będziemy mogli przybić na prawą stronę rzeki i postawić tam nogę i zrobić tam cokolwiek. Więc dotąd mogą dojść inżynierowie. Dalej stoi na ich drodze właśnie taki mur. Tutaj po lewej widać ostatni słup na lewym brzegu Bugu, więc słupka tutaj nie widać, ale jest tablica, tak, granica państwa polskiego, więc witamy wreszcie na polskiej części Bugu. Za płotem są jeszcze widać różne zasieki. Dalej jest drugi, jeszcze widzę pas zabezpieczeń zasiekowych. Jeszcze ostatni tylko telefon do Straży Granicznej, że wypływamy ze strefy granicznej i będzie można już spokojnie sobie tutaj przybić na lewo, na prawo, nie zgłaszać pobytów. Ale też również w tym miejscu kończymy nasz wodny etap podróży wzdłuż granicy
Tutaj jest też kilometraż 224, czyli 224 km odcinka granicy z Białorusią. A ogólnie to jest właśnie już ponad 400 km od Gołębi. Tyle przepłynęliśmy rzeką Bug i pierwszy raz dobiliśmy sobie do prawego brzegu. Piękna przygoda, piękna wyprawa. Polecam każdemu, aczkolwiek nie jest to dla każdego, bo nie był to niewinny relaks. Dodatkowe atrakcje tutaj zapewnione oczywiście, zwłaszcza nocami. Ogólnie bardzo bezpiecznie, nie ma się czego bać, ale jest momentami ciężko. Nie jest to relaksacyjny spływ rzeką, jakby się wielu osobom wydawało. Nic z tych rzeczy, bardziej przypomina to formę survivalu, aczkolwiek poza pewnymi miejscami jesteśmy w miarę blisko cywilizacji, bo są różne tam miejscowości, wioseczki. Można przybić, uzupełnić zapasy. Tutaj nawet na tym ostatnim odcinku od Włodawy są toje co jakiś czas ustawione, więc można nawet z toalety skorzystać. To jest dla wojska i straży granicznej, więc ogólnie nie jest źle. Najbardziej uciążliwe jest to codzienne zgłaszanie rano, wieczorem, gdzie się płynie, gdzie się śpi i tak dalej. Nawet jak się gdzieś właśnie chce zatrzymać za potrzebą i wyjdzie na brzeg, to też powinno się zgłaszać. To jest takie troszkę męczące, ale wiadomo, to jest wszystko w trosce o to, aby się do Polski nie dostawał niepożądany element, więc no trzeba pewne rzeczy zrobić, ale wszystko odbywało się zawsze w miłej atmosferze. Tutaj służby graniczne nigdy nie robiły problemów. No może poza tym, że nie pozwolili nam przepłynąć w Terespolu pod mostami. Ogólnie to nie ma do nich żadnych zastrzeżeń. I cóż mogę rzec na koniec? Piękna przygoda. Polecam każdemu odwiedzić chociażby z brzegu jakiś jeden z fragmentów Bugu. Nawet tutaj w Gnojnie jest szlak nad Bugiem, można się przejść w stronę Janowa. Oczywiście trzeba zgłosić to do Straży Granicznej. Podziwiać tą piękną przyrodę, zanim to zostanie zakazane, bo do tego też może dojść. Jeżeli ta sytuacja na granicy eskaluje, to obawiam się, że za jakiś czas i być może bardzo niedługi dostęp do Bugu zostanie całkowicie zabroniony. Co już swego czasu miało miejsce, bo była tutaj przez dłuższy czas strefa niedostępna. Nie można było w ogóle podjechać w rejon Bugu. Obecnie, jak widzicie, pływać można, więc korzystajcie z tej możliwości, bo nie wiadomo, kiedy znów tego zabronią. Jak widzicie, te kilometry na Bugu zrobiły swoje, bo nauczyłem się chodzić po wodzie niczym Jezus i mam nadzieję, że podobała się ta cała seria odnośnie Bugu i ogólnie od początku aż od Krzemieńca, a my za chwilę wsiadamy w kampera i ruszamy dalej wzdłuż wschodniej granicy Polski aż do Bałtyku. Janusz, placówka. Melduję, że opuściliśmy odcinek graniczny kajakiem. Super, dziękuję bardzo za informację. Że to już będzie wszystko zmęczenia Was. To powodzenia życzę dalej. Dziękuję, miłej służby. Dziękuję. Zobaczcie, w jakim miejscu dziś śpimy. Postanowiliśmy jednak jeszcze ostatnią noc przespać się w namiocie, gdyż to właśnie tuż za Gnojnem zaczyna się najbardziej malowniczy przełom Bugu na całej jego trasie. Na sam koniec tego odcinka udało się znaleźć miejsce na nocleg, zdecydowanie najbardziej niezwykłe na całej trasie. Spójrzcie tylko na ten widok. Dodatkowo odgłosy budzącego się do życia Bugu i przyrody, która jest tutaj wszędzie dookoła. Coś niesamowitego. Tutaj nagle skarpa szybuje do wysokości ponad 30 metrów i wschód słońca z takiego miejsca wygląda bajecznie, zwłaszcza jeśli trafimy na mgłę, tak jak dzisiaj. Jednak na Podlasiu zdecydowanie Bóg jest najpiękniejszy, pomimo że może nie jest tutaj najbardziej dziki, ale zwłaszcza o poranku słychać wszędzie krzyki żurawi, bażantów, szczekanie koziołków. Ten las żyje. Widać, że przyroda uwielbia tą rzekę i dobrze by było, żeby ona pozostała nadal w takim dzikim stanie, jak jest. Tym akcentem niestety kończymy już przygodę na rzece Bug. I przesiadamy się na 4 kółka, aby jechać dalej na północ wzdłuż wschodniej granicy Polski. Ale być może dalszy odcinek tej rzeki stanie się tematem kolejnej serii filmów. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcielibyście obejrzeć polski odcinek Bugu i to, co skrywa się na jego brzegach.
Tymczasem dziękuję za obejrzenie filmu do końca i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z Podlasia, w którym przejedziemy się wzdłuż Wielkiego Polskiego Muru i Nowej Zapory Elektronicznej, odwiedzając po drodze znane atrakcje turystyczne, jak i odkrywając perełki ukryte w leśnych ostępach. Mam nadzieję, że masz już za sobą obejrzenie wszystkich poprzednich odcinków tej serii, a jeśli nie, to musisz to koniecznie nadrobić. Na koniec nie zapomnij też zostawić taktycznego komentarza oraz łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!